Matamna kanabu sungaibide. Asumna matam sumsum haujinkre. Thazigi haijingpotsu kuisilaktre. Nakal amaromdana yuhena. Tomthint. Nahakna haidombada yamla ningaini. Adubu hoi fare. Aikoi mafam atopa amada settle tawna batause. Mafam ase khudong thiningai oire. Tomthinna, sir, mafam di ai haijaramde. Yuhen ba khangai haire. Mafam haidrabasu nangna khangdaba wari yamalei. Aina nakhoida thaza inhali base wari yamlei. Ai lige taw. Umang adudagi commander adugi leifamda lakli. Punsibana idaw impalamda chatkrani. Ado aigi maraibak thiauraba aigi ichalda nanga sinabiyu ko. Yuhen bana soidana sinagani. Aisu amu adalake. Nahaki nachal aigi su ichal nei. Mahaki matu nama aina sualoi. Mana pamjaba khuding tawhangani. Aise nahaki a imfalgi maruptuni ne. Punsiba maithong makalamna haijarae. Asukuiraba matamasi phawba. Aibu ningsingbiba khanbirambase kayada lebak pharaba. Aina matik charba matam nangbu sudana aina nuwai thamsake koitaw. Masina aigi apenbo oisige. Yuhen bana soidana yage aina hakki ningba duta thungana bo honasage. Jirak asida yuhen bana nang tabra. Nupa atopa amada haire mahaki mamingna jirak kawi. Jirakna kai takpigadaba. Yuhen na haire bai mahakse khanglibra jirak. Aikoi gi agi marup adune. Aikoi lairik tamli itaw. Adubu leibak miyam gi sebasu aikoi tawningdaba nate. Aduna tawri. Punsibana jirak pu yenglaga haire. Jirak naksu mafam asida aina khaibu nabase kayada nungaire. Aigi mangadaba punsi kanbibagidamak matam amada aina khoi pusinasage. Aina khoibu laman singba ngamba oisage. Aduga sigadawraba leirabasu nakhoigi mangthana sijage. Jirakna punsibada haire kapkano idaw aina hakina chalbu soidana aina matam supada sinaduna legane. Yuhen bana phatraba motlaba samasase amuktangdi aikoi sendokminase taw. Punsiba yuhen ba jirak makoi ahum numit asida bet tawkhe. Yuhen ba pirang ado taithoi. Numit asidagi jirak leikhe inakhunba hoida. Wari pumba khangbadagi punsibagi. Yuhen bana amukasu makhatara'i. Nakhoibu aina thabane thajasinanaba. Mahaksu nakhoigi nachalgumbani ne. Tomthint pirang ado taithoi. Yam nungaijare sir. Ngasidagi ay sir hoigi plan tazaraga kana amatana tawba ngamlaroitaba plani sir. Asi haiduna Tomthint yuhen babu thagatpa phongdoi. Khanghaudana chingthakta land mi kharaga lai yawoluf adugi advisor. Tomthint lanchenba yuhen ba makoi ahumak salam kotli. Sir, Joy, yare phamo. Thank you sir. Yam smart oina hairi. Joy na Yuhen kamai tawri hauji kai paw leire. Yuhen na sir gi cha tombi thaza amadi sir gi cha han mairaba luhonganaba thorang tawri sir. Joy kokthakta brajata bagumle kari machin manau luhongba madu khak yaroi. Kaptuna haire Joy Yuhen bana sir kaidawsigi hausik. Joy na sidagi chatpada numit ni di changani yum yawbada. Adubu luhongba numit aduda oirabasu thugaigani. Makoi ani machin mawpani karamba luhonggani. Kaptuna yamna sauna hairakli Joy na Yuhen na sir isorgi nongdamse kari noi khoi su khangdre. Ado sir madam salini hauzik phawba mahaki likhun thiba khangdre. Onthokna phajana lotkhre kadaida leiriba. Joy hinena bataw thaza matik chare aikhoina thaba char matik chare. Adubu aikoi hauzik kaidawani ai khangpham khangdre. Ai ware tasengna Yuhen. Joy na makhata na Yuhen bu yenglaga haire nangde lausing leiba gyan leiba larik leisu sangkhonba mine. Kaidawsige kamdawsige hayudana Yuhen. Yuhen ngahaktang wakhan khali khanghaudana Joy bu khangkokaurai. Joy na kaidawre Yuhen ba. Yuhen na haire aikhoigi thongdang amakhakta ngaire haujikte. Joy na hayune kai plano
Yuhen hairi. Sir, Laiza taong dalay mangonda hayalasira. Luhongdana na ba ay kuna chalabadi krating kragani. Hoy, pare. Mahak thazilo. Adudi. Aduga luhongdana na ba? Ay gipun si wari lido na. Tuungan na ba tawhalo? Yuhen na kudak aduda. Kanakalay. Ay ko'y intelligence kimi pawhongan na ba honaw? Taong dalay riba Laiza do, pawpiko. Thaza may rababu luhongdana ba? Hay ko. Nupa ama na, yes sir, hay na kumai, asum na Laiza da pawpina na bahonay, pangbagawadi layte. Matam asida punsiba, Yuhen, Jairak, makoy ahum tanakiba, beta, Laiza di kangde, madi kona ni. Laiza, thazagi wari tabadagi masado singnakibani. Aduga maru oina, mahaki izat laukiba, nupa police officer amabu thiriba nupi amani. Maram asina, karakanga na bahayduna inakonbagi imong dalaktuna leiki. Aduga sa kangdaba nupa adu mahang nakanga na bahayduna nung sibathasinay matam kayagi mamangdegi sa kangdaba Jairak inakonbagi imungi tabok tawram tawrakli aron atupom na makanga na ba honay kangsu kangle. Asumna haisingpot loykre luhongba numit ni. Inakonba na mahaki misingda hayri. Hey, nakoy suda na bataw. Ngasi soy na mahak laglagani. Surena, boss, soyroy, mahak pusu halaga dabani. Inakun ba na makatarai? Mahaki machanupi thazagi luhongba jana na bajat krabani. Magi mama na badusu. Mahak suhatlo. Aduga luhong pamda bom lang silo. Makoy na sanariba wari tuminatari Juliet hariba si Laiza dubuni. Laiza na, kari, mahak pulungan nga daba. Kana uriba sano. Ay ngasi, mapam asi tatok taba yade. Thaza hoida chataba yadre. Inakun ba na matung tana surenbu ahayri. Matung tarakpa kay sukalugano. Police officer ama ay kuy ichaw sa na layri baside. Chaw ba na soyde na ay kuy bukalakani kay sukalugano. Laiza mamit ngang sangang sila officer chaw ba kari mahak mani. Mahak na sudan oy gani. Ay gipun sibo. Laiza sauna magi katam na chatki milupirang sinthana. Laiza na mathanda khanjay. Ngasidi ay bumna makhangle. Pare, ay mahak pule matharoy. Achobo officer pamnay bagi pambal da pambada wakal mot pa. Makoy na libak ase manghan gadawri bani. Asum na luhong bahaw kre mayam pumnamak lakna kre. Laykoy bagi kaurakle. Thaza chadna wakal amada tawri. Ima, nahak yarom labadi nungay gadapani ko. Dada su hauzik hawa laktribasina kay tawba yawrabazano. Dada, soyda ngamdana halau ko. Machinday sonjay isor bukhurum-jay. Mayraba harauzari, thazagi mataw uraga luhong labani khanbada yamna harauzari. Security kaya na mapam ado ngakseli, CID gi paw khara phangbadagi. Asumna luhong baloy sila kadawre. Kanghawda na ahuba khonjel na lawrei kaptuna. Luhong balepo! Kaptuna hayrei. Thaza jingnaba amaga loyan na yengkhalai, mamay satlaw na, lay aroy bagi thadagi tawba matang ni. Mayam pumnamak yengkhalai, lawrakliba adomda, thaza ngakpa amaga loyan na machinda sonjay. Thuibi. Thuibigi nakandagi mama salini, kaptuna nakanda thuglai. Thaza pairam balay laymayna taki, mayrabasu sathagwalai. Thaza mayraba chapmanaba khonjel na kawi. Ima. Thaza mayraba yengnay. Salini, thaza bu ujaba mikupta kayada nungaizaraba. Awaba pumnamak kawi haybayay, milu pirangsu lepalaytana sinthari. Salini, masada angakpa amadi, kokthagda brajataba gumle, mathamoy pubadasu ngamsadri. Machanupigi luhongi tawriba adusu mahaki machanupa ahan oirambada. Thaza yamathuna imungda chensinki, thazagi mataw uraga mayam yengduna layri ngakna. Thaza dress hongdoaga chentorai nungay paiduna. Kaptuna thaza na hayri. Nahak na kuy diyet pasa, yalida ko. Nahak po karamba mino, aha. Matam kuy na tiba pangludraba, ay maso nahak na lutun na tamlibra. Thaza nung may zaptay, aduga kap kay tawi, salini mamang dalip sila thuibigi. Thaza, ima. Tanja aduda salini na. Ngamadi ka po, na nga sidi mi oire. Nakoy, na mahibukan birak pa mi sibudi, nakoy ala na uri.
harki tawari natra. Salini kaptuna hairi pirangsu lepa leitena sinthari. Mairaba makhona sanariba waridu tumbina leptuna leiri. Mama thababusu yengzari nusina. Salini makhadarei. Halo, mahakpu hatchingaida aibu hana halo. Thazana ima konge tawi. Salini sathandoki. Salini na machabu yenglaga hairi. Ay hage tawo. Ngaiko, aingonda kongano. Asing makanglakanda nama amani haiduna konjaw. Nahaki bor organi haiduna leiriba sisu atay kanana tiye. Nangi hek na bungne. Thaza hairakliba aduda kangan hali masado macindangak na ibungne ba. Mane, nahaki na bungne. To ima, ay taba ngamtre. Managong mensinduna Lauri, Thaza, Salini na ay ligay tao. Imagi bema. Salini wari liba haurei. Pikliba wakal tajiba na bungna. Punsiba na mamabu yenglaga hairei. Ima, ako na jatuise kadayda no. Tap na hairei. Taba na machagi wahay taraga hena wari. Taba na machabu yenglaga hairei nunglag aduda. Ibungo, nahakti napakalay minaba panglaroy do. Michang sanggalay daba. Imong manong lay daba. Layra ba ikoy di inhorakle. Kasulay di hayduna napana. Migi mawalaw kre nangi babado ibungo. Machabo si jet konjay nunglag aduda. Taba punsiba bu yenglaga makhadarei. Asuk pikli ba nang wanda awazay na pangle do. Amadi pibuk nung lanaw puri ba ang asisu mapamasak hangda ba to. Oy kragatra. Se ayo punsiba nahak namay bunong sibra. Punsiba na tap na kumzarei. Ima, ay ima buyam nung siye. Adu di hayo, nahag na maga po na sira. Imo nga siya dalahaw gira. Punsiba na, ima, ay di ima galay ganiye, at ay galay roye. Taba machagi wado da tamoy po bang ngamdre, amukasu makata na hairi. Adu di wasao, nahagi na pa sikre. Naupuri ba nga sina, tibang palda porok pumatam desu. Nahagi na pa di sikre hay na, nang hay gani hay na wasao, imagi bungo. Punsiba na, ima, kay kapino, se. Ado dadadi. Salini nunglag aduda, wakal mapung padriba, machapun sibabu, wasau, haydo na kanatakli. Pikli ba punsiba, mamabukondo na, nunglag aduda kapto na, wasakli. Ima, ay suda langam gani. Pumnamak, ima nung sibagi. Adudi bunga, imagi bunga. Nakoy na matik amamam, sadrip haw ba? Makoy gimang da leploy hay nasu, wasao. Ima, ay pumnamangam ganiye. Ima na hay ba inge. Nahaki na sana ay say. Taba punsiba bu jajay kochinjay. Imagi bunga, jalase. Kanalay draba kungang aduda. Mapam asiti, bijang sangalay ba ay kuy gilipam na tiye. Mahaksu at chumba daw kangkini. Ngasi pa ba mahakbu, iswar ni kanala acharoy. Adubo, migi mawalaw kre. Layra ba ikoy di, mahak na miyoy na utre. Ikoy bu kanalay ti hay na usita ba ne. Mahak na nung sida thonbi ba. Taba, matampo na maki ay namangkan kragani. Nahagsu nga sidaki na maigi aseng mamaming. Mama Salini adum kagwada ba niko, imagi bunga. Machabo yengdo na kapto na nong tay kangda na gir aduda machada hayri. Taba yumlam na onsindo na hayzari. He isor ibunga, he lightning thaw. Yung masibo konbiri ba, isor. Nakoy na di, ajum aran kanglam gani. Nacha, chacharage. Ay nalanda pa magto oy rabadi, yung masida amok, nachalak chakike. Asi haydo na kuramjay, punsiba, ima, tuose, yare. Ima chalase, lao. Asum na namit adudagi, taba, punsiba, kanalay traba mahaki, hanagi yung oyramba, kunggang asida laiki. Matam kanalay raga, taba na, taza buso taybang pauhan biki. Asum na mamamacha makoy uhum, kunggang aduda layraki. Salini, kap na, umasada wari ka na, liri. Amuga sumakata na, taza da onsindo na, hayri. Ngasidin na koy, officer ore na tra. Mi mamam oizare. Madupo na mag, amati, na maaibu uba panglibase, nahaki na chit bigi mapal na ne. Kapo, nahak na mahak po hatringay, ay buhan na halolao. Taza, machindawa matangang ba ngamdre.
tapna hairi. Ima, mahakna imabu matau karamna. Lige tau, nakoy na officer oijaribada, punsigi su oiba su pangloi. Nahaki lambi tingkang na thali haiba khangli ba natra. Nahak na aibu sinaringay, aibu khalingay, larik tamba su pangloi, humnamak oithokloi. Salini machabu wari makha libirai. Mikup khuding thoibina makhoi imung tabu sinazai. Salini mangolda makok ado khoro khoro khotuna leiri. Thaja sakhibaga changakli thoibi. Thoibina ima Salini thoibina kaurakpa aduda yengkhalai. Nangkrano agi sapiyo. Angau binina jorol pangang dangangli makok su pangkhota khotleri. Thoibi wakhalda khanjai. Ima sina sida leirapati mahak soidana awafamda taragani. Mahakbu aina layanganaba purage. Aduga hayeng faraba matamda sudana sinarage. Asi khanna khanna thoibi gari thauzilai. Salini bu namduna gari da hapsinduna mapalamda layanganaba puduna chatki. Wari liba loirabada Salini tapna hairi. Mikup khuding nakoyi awa nungai engonda paudamjabane. Aibu kadayda gari suhigadage haiduna sinarakpi. Thoibi ne Nusina thoibibu makokana thabiri. Thoibi milu pirang sinthana ima se kapkano ai nungai diye. Ai kaparoye mikup khuding ai bu nungai na bata sinba ai gi ichane na hakti. Makhoina nanga tawriba asigom tawba ngamloi. Ngasi nama aibu sembirakpa kaya laman singane ai khangre. Nahak na aibu sinabiram jabadi. Nahak na aibu layang biram jabadi. Ngasi officer oriba makhoina mukjariba se muklamloi. Makhoigi mathawai manglamganiye. Thoibigi makokana thabiduna ahairi. Thazana ima ai lale aibu mukta ngakpiyo. Ai lankre. Iche thoibi se aibu mukta ngakpiyo. Kaptuna hairi thaza. Salini tapna thoibida yenglaga hairi. Ngasidi ai sirabasu yare pele. Pung pen pele aigi thamoy se ichana amukhana yum asida lakhan biba imagi thoibe se aigi siramdai mikup asida nahakna pama posak amatangdi nama aigi phamdagi niyo ai sudana pige kaptuna hairi Salini thoibi pirang ado dai thoi ima aina khwaidagi nungsijaba misek amakhak lei adubo mahaknadi aibo yamalana ukre ima Mairaba mamayon thaduna leiri thoibi makatarai. Aina mahakbu isor mong ni khanjai. Adubo isor mangadi aibo. Hihikapli thoibi. He isor nahakse yam phatte. Salini thoibigi mataw aduda yaman nungaitre. Mahakna khaliba mahakna khanjariba adu mahak su khangi. Thoibigi condition Salini loina khangi. Imagi thoibi ai khange makhongko duna haijarugani. Aina nahaki boroina aina sudana pigani. Nahaka nungsiriba do kanano. Hayo ingonda se thoibi hayo. Thoibigi lengsumda paiduna hairi. Thoibina ima ai mahakbu nungsiba henmanki. Adubo yung palaba tungda aigi punsi asuki mati khudong thiningai oye. Ai mangondagi lapthoknaba ai bukawnaba amadi mahakbu ningdanaba ai khayara khanna honasiki. Thoibi makata na hairi. Thazabu mi oinaba mahakpu aina kuhyon sinazai. Mahakpu singnahanki kaya kaya. Thaza wahai sing taraga thoibigi mataw magong loina mamangda sangsangna urakle. Thoibina amukasu makata rai. Ay mahakpu yam nungsiye. Adubo isor magna mabu ay oina tamlamdre. Kapto na hairi thoibi. Salini na se misagado kanano. Ay ichagumbi kathokpata na thalaba gunjelabi ama lawzaw haibane. Sigadawraba mapok ngaktane. Ichagi punsina nungay na matam kharlen bata ay apambane. Thoibi se misagado kanano ay kongkodo na haisige. Thoibi Salinigi pirang ado taythokdo na kapto na hairi. Mahak ado adi kanana tiye. Nahaki na chano pa ahan mayrabane. Salini aigi icha leite. Aigi ichadi nahakagdane. Mayrabada sat onjili. Amukasu mayrabagi manaktamna tama-tama changsilai. Tusili aduwa kapto na masada hairi. Thoibi bulok sinbiyu haiduna. Mayrabana
Ima, tawaidiye, se, tawaidiye ima. Nachabu pap longzinanaba, honabigano ima. Salini na, se, lawgani haina wasao. Imagi bungo, se, thuibibu lawsinbiyo. Salini, mayraba na karimta kumaktabaduda, thazadagi nongmay muli yamna sauna. Thaza, ima. Salini, makukanong may adu thammi. Ay nasikiba sinatro, machawi ba na koy na pamliba se? Salini gi mataw adu, mayraba, thuibi, thaza, ngak na yengduna, karimata hayba ngamdana leptuna layre. Talak aduda khangawdana nongmay makhol ama tarakhi. Mayam punna nongmay kabliba mi adomda yengi. Jingjagum leptuna layre, macha oiba, oibi singi punsida, amakaktang oiba, baba hayba mahak ado, Joy. Salini, Joy da yengi nusina, matam koy na urudraba, mapurayba uzabada, kaya da harauzaraba ngasidi. Nongmay ado thangday, miludagi pirang sintharakli. Joy, tabna changai makoy gi manakta. Thaza, Joy gi manakta chensili. Milu pirang sinthana mapabu, piktek tawbi chimbal aduna, nungsiraba khonjelna, kappagi siri khonjelda kaurai. Baba. Joy gi thamoy, machana kaurakpada machetana kaikhi. Ipagi bema, Thaza. Thaza chenchinduna mapabu konjay. Joy na, ay khangi, nahak agi icha oigani haiba. Baba na nakhoibu kaigi senaroi. Mikup khuding nakhoibu senaribani, se, kapkano. Machagi managanda makhuna tapna thaduna hairi. Makhoy ani changai Salini Thuibi mayraba makhoy gi manakta. Joy na ay lige taro ngasidi. Nahak na ikhoyda karamna layrakhiba Thaza.